Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Къэрэшей-Шэрджэсым щрагъэкӏуэкӏа егъэджакӏуэхэм я август зэӏущӏэм щагъэнэӏуащ еджэгъуэ илъэсыщӏэм щагъэзэщӏэну унафэхэр. Егъэджакӏуэ миным зэрынэхьэсыр зэкӏуэлӏэну Хьэбэз дэт курыт еджапӏэр еджэгъуэ пӏалъэм зэрыхуэхьэзырым еплъащ дытезых гупыр. Хьэбэз дэт поликлиникэр августым и кӏэух махуэм щӏэгъэхуэбжьауэ цӏыхухэр щызэблэкӏа лъэхъэнэщ. Нобэ щӏэныгъэм и махуэщӏ. Мы дакъикъэхэм Урысей къэралым и еджапӏэхэм дауэдапщэхэр щокӏуэкӏ. Ауэ зэрыгурыӏуэгъуэщи, ахэр куэдкӏэ къащхьэщокӏ блэкӏа гъэхэм зэрызэхэту щытам. Нобэ а гуфӏэгъуэ зэӏущӏэм хэтхэр япэ классым кӏуэ сабийхэмрэ епщыкӏузанэ классым щеджэхэмрэщ. А унафэр щагъэнэӏуат егъэджакӏуэхэм я август зэӏущӏэм и деж. Зэӏущӏэр езыгъэкӏуэкӏа Къэрэшей-Шэрджэс правительствэм и тхьэмадэм и къуэдзэ Тамбиев Руслан жиӏащ япэ дыдэ еджапӏэм щӏыхьэ сабийхэр махуэщӏыншэу къызэрамыгъэнэфар. Ауэ коронавирус уз зэрыцӏалэм земыгъэубгъун папщӏэ къызэрагъэпэщыпхъэ лэжьыгъэр ирагъэкӏуэкӏын зэрыхуейр. Август зэӏущӏэм щагъэнэӏуащ къэралым и президент Путин Владимир Федеральнэ Зэхуэсым иужьрейуэ зыщыхуигъэзам къыхигъэщауэ щыта унафэхэр зэрагъэзэщӏэнур. Пэщӏэдзэ классхэм щӏэсхэр шхын пщтыркӏэ пщӏэншэу ягъэшхэнущ. Нэрыбгэ минитӏым щӏигъу класс щхьэхуэ зыӏыгъ егъэджакӏуэхэм я улахуэм сом минитху хагъэхъуэнущ. Къинэмыщӏауэ, 1392 гъэм Къэрэшей-Шэрджэсым еджапӏищ зэрыщаухуэнури мыбдеж щагъэнэӏуащ. Пандемиер щекӏуэкӏым Къэрэшей-Шэрджэсым и егъэджакӏуэхэм я лэжьыгъэр зэрагъэпсам пщӏэ лъагэ къыхуащӏащ къэралым щӏэныгъэмкӏэ и министерствэм. Гъэ еджэгъуэ блэкӏар къапщытэжри, нэхъ къыхэжаныкӏахэм Къэрэшей-Шэрджэс правительствэм, парламентым къыбгъэдэкӏыу фӏыщӏэ тхылъхэр хуагъэфэщащ. Кушпэ Маринэ, Ботэщ Алий, Жэгутэн Роберт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэс егъэджакӏуэхэм я август зэӏущӏэм хэтащ Хьэбэз районым егъэджэныгъэмкӏэ и отделым и унафэщӏ Туаршы Жаннэ. Абы къытхуиӏуэтащ районыр еджэгъуэ илъэсыщӏэм зэрыхуэхьэзырымрэ зэӏущӏэм къыщащта унафэхэмрэ. Ди районым ит еджапӏэ псори гъэ еджэгъуэм хуэхьэзырщ. Мы илъэсым гъэ еджэгъуэр и чэзум щӏэддзэжынущ, Алыхьым жиӏэмэ. Етӏуанэ, епщӏыкӏузанэ классхэм щыщу еджакӏуэ минищым щӏигъу диӏэщ. Япэ дыдэ еджапӏэ пщӏантӏэр хузэӏутхынущ щиплӏым нэмысу сабий бжыгъэм. Еджапӏэ къэс пщэдджыжькӏэ узыншагъэм кӏэлъыплъ. Лэжьакӏуэхэм, еджакӏуэхэми, егъэджакӏуэхэми я температурэм еплъын хуей хъуну, класс къэскӏэ езым и кабинет иӏэну зэрыжысӏам хуэдэу, щхьэж езым и зэманым техуэу школым къекӏуэлӏэнухэщи, егъэджакӏуэхэр кабинетхэм кӏуэурэ сабийхэр ирагъэджэну. Къыхэзгъэщыну сыхуейщ пэщӏэдзэ классхэм, с первого по четвертый класс программэ горячее питаниемкӏэ жыхуиӏэ а пэщӏэдзэ классхэм хэс сабийхэр пщэдджыжьышхэ е шэджагъуашхэ щхьэж щагъэшхэнэ зэманым теухуауэ сабийхэр хеубыдэри, ди президентым и унафэкӏэ иджыпсту еджапӏэхэр а ӏуэхум толэжьыхьхэри догъэхьэзыр. Еджапӏэу хъуар къызэщӏодубыдэ. Къыхэзгъэщыну сыхуейщ Абазакт школым шхапӏэ зэрамыӏэм щхьэкӏэ абы я сабийхэр нэхъ гъунэгъуу щытыр Псэукӏэ Дахэ школращи, псомкӏи зэгъэпэщауэ абы яшэну я сабийхэр школ автобус яӏэщи, зэманым теухуауэ сабийхэр ирагъэтӏысхьэнущи, яшэурэ ягъашхэурэ къашыжурэ ящӏыну. Инжыджышхуэ школми здэшхэн пэш зэрагъэпэщауэ а сабийхэри къэнэнукъым. Аращи, еджэгъуэ илъэсыщӏэм псоми сахъуэхъуну сыхуейщ, адэ-анэхэми, егъэджакӏуэхэми, еджакӏуэхэми узыншэу, гукъеуэншэу, гукъыдэжыр яӏэу илъэсыр итхынум ящыщ дищӏ. Еджэгъуэ илъэсыщӏэм тегъэпсыхьауэ ущӏэжын папщӏэ сыт ялэжьар еджапӏэхэм? Дауэ хуэхьэзыр а пӏалъэм еджакӏуэ миным зэрынэхьэсыр зэкӏуэлӏэну Хьэбэз дэт курыт еджапӏэр? А упщӏэхэм и жэуапыр зригъэщӏащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Нобэкӏэ курыт еджапӏэм и пщӏантӏэр нэщӏщ, маршынэ, автобусхэр зэхэгъэлъэдащ, абы къикӏыращи, балигъхэр мэлажьэ мы август мазэм и кӏэ махуэхэм. Япэрауэ сэ жысӏэну сыхуей, ди сабийхэм я надэхэм хуэгъэзауэ ди еджапӏэм и бжэхэр дыгуфӏэу зэӏудох. Первый сентябрым сабий бжыгъэр хэхъуауэ. къызэӏутхынущи, абы хуабжьу дрогуфӏэ. Дапщэ? Псори зэхэплъхьэмэ, дошкольнэм щыщӏэдзауэ одиннадцатый классым щиухыжу 193 сабийуэ къытхуэкӏуэнущ. Абы щыщу дошкольное образованием хуэгъэзауэ къэкӏуэну сабийхэр 100-м нос. Первый классу 93 диӏэ. Адэкӏэ ди классхэри пумэшэлыхьщ, пятый классу 2, шестой классу 2, седьмой классу 2. Ди сабийхэр пумэшэлыхьу куэд мэхъу, дыхуэхьэзырщ сабийхэр едгъэджэну, ди егъэджакӏуэхэри хуэхьэзырщ, псори догуфӏэ ди зэрыхуэхьэзырымкӏэ. Цӏыкӏунитӏэхэм я гугъу пщӏымэ, ахэр зыхэжеихьыну тепӏэнщӏэлъын зэкӏэ дыгъэм ирагъэу, ауэ псом нэхъэ нэхъыщхьэр нобэрей адыгэ нану цӏыкӏухэр щӏэныгъэм хэшэнращ. А псом щӏэдзапӏэ хуэхъур япэрей егъэджакӏуэм къыбгъэдилъхьа щӏэныгъэм и кууагъращ. Пэщӏэдзэ классым къамыгъуэта щӏэныгъэр ар адэкӏэ пхудэгъэкӏуеинукъым. Сэ сызыхуейр сыт? Анэ-адэхэм захуэзгъэзэну сыхуейт. Пэщӏэдзэ классым щӏэс сабийхэм егъэджакӏуэм жиӏэ закъуэм щымыщу анэ-адэхэри къыддэӏэпыкъуу щӏэныгъэ тэрэз зэреттыным дыпылъыну, щӏэныгъэ куу зэреттыным дыпылъыну, езыхэми абы зыкъызэрытщӏагъэкъуэн хуейр иджысту мы пандемием щхьэкӏэ гугъуи дехьа сабийхэми куэди дагъэхуащи, мыбэлэрыгъыу езыхэри къыддэӏэпыкъуну. Еджапӏэм дэнэкӏи лэчымэ къабзэмэр къыщыпщӏихьэу апхуэдэщ, пэш закъуэтӏакъуэ къэнэжахэм сэху къратыж, къыщӏалыкӏыж. Егъэджакӏуэхэр дыкъекӏуэлӏэжащ, хуабжьу дылэжьэну дыхуэпӏащӏэу, сабийхэми дахуезэшауэ, сабийхэри къытхуезэшауэ къэдгъэзэжа. Ди школыр, ди еджапӏэр къабзэщ, нэхущ, ар зи фӏыщӏэр ди сабийхэм я анэ-адэхэращ, ди егъэджакӏуэхэращ. Ди классу хъуар псори хуэдгъэхьэзыращ еджэгъуэ илъэсым. Длэныр длащ, дгъэкъэбзэныр дгъэкъэбзащ, кабинету хъуар псори хьэзырщ. Мы теплъэгъуэхэр щытетха махуэм мыбдеж щызэблэкӏ егъэджакӏуэхэм я закъуэщ, дэнэкӏи зи гугъу щащӏыр уз зэрыцӏалэ къекӏуэкӏым еджапӏэхэм я лэжьыгъэм къыхилъхьэ зэхъуэкӏыныгъэхэращ. Еджэгъуэ илъэсыр зэрыщӏэддзэжри зэрыдухари жыпӏэми хъунущ, адрей илъэсхэм хуэдэкъым. Мис иджы зыкъэмнэ къэдгъэхьэзырауэ щытщ. Япэ дыдэ сабийм и ӏэр итхьэщӏын хуейуэ щытщи, ӏэ зэратхьэщӏ. ӏэтхьэщӏыпӏэхэр ди куэдщ. Сабийхэм зи ятхьэщӏынумэ, зыкъэмнэ хьэзырыхэщ. Абы нэмыщӏу антисептикхэр къащэхуагъыхыу хьэзырыхэщ. Анэ-адэу зи сабий мы еджапӏэм къезышалӏэри зыщтэжынуми маскэр яӏулъын хуейщ. Ар шэч хэмылъу, ӏэмал имыӏэу шэч хэмылъу маскэр яӏулъын хуейщ. Абы нэмыщӏу егъэджакӏуэхэм сыхьэтитӏ къэскӏэрэ я маскэр яхъуэжу, маскэхэр яӏулъу дерсыр ирагъэкӏуэкӏыну нобэ къыздэсым ара зэрыщытыр. Сабийхэм езыхэм яӏулъын хуей, хьэмэ нэхъыжьыӏуэхэра, хьэмэ зыми яӏулъын хуэмейра? Сабийхэм анэ-адэм къилъытэмэ, сэ си сабийр сыхуей маскэ ӏулъу згъэкӏуэну жиӏэмэ, ар езыр зэрыхуитщ, ауэ санпиным къигъэувкъым сабийм ӏулъын хуейуэ. Зыӏулъын хуейуэ жыхуиӏэр егъэджакӏуэу дерс зытыра. Ковид уз зэрыцӏалэм и нэщэнэ нэхъыщхьэхэм ящыщ зыщ цӏыхур плъыржьэр зэрыхъур, атӏэ абыи кӏэлъыплъынущ еджапӏэм щӏэувэ дэтхэнэми. Температурэм пщэдджыжь къэс еплъыну щӏыхьэпӏищ диӏэнущи, щӏыхьэпӏищым езым еплъ щытынущ, зытхыр и гъусэу щытынущи, зы пщэдджыжь дэмыкӏыу температурэм еплъынущ. Узыфэм къыздихьа гугъуехьхэм ящыщт экзаменхэм захуэгъэхьэзырынри ахэр тынри зэрыкъэралу ныбжьыщӏэхэм пӏалъэкӏэ кӏасэ хъуауэ зэратар. Гугъу ехьами, дэ ди школым сабийхэм фӏыуэ ятауэ жыпӏэфыну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, баллышхуэхэр къахьауэ сабий диӏэ Аслануков, Сидаковэ Дианэ, Салпагаровэ Ларисэ, куэд къеббжэкӏыфыну сабийуэ. Нобэрей махуэкӏэ дэ дыцӏыхур нэрыбгипщӏ бюджетнэм щӏыхьауэ, аркӏи Москваи, Санкт-Петербурги ди географиер инщ дэ. Хуабжьу дащогуфӏыкӏ ди сабийхэр. Езыхэр дапщэ хъурэт щӏэкӏахэр? Щӏэкӏахэр 70 хъут сабийуэ. Абы щыщу тӏур техникум щӏыхьа, адрейхэр зэрыщыткӏэ институтхэмрэ университетхэмрэ щӏыхьахэ. Зэкӏэ еджапӏэ кӏуэцӏри пщӏантӏэри нэщӏми, мыр дыгъуасэ хъужа теплъэгъуэхэщ, ари зы еджапӏэм и тхыдэ напэкӏуэцӏу къызэранэкӏауэ, еджэгъуэ илъэсыщӏэм нобэ пэроувэж. Къардэн Заремэ, Шыбэгъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритӏ-пщӏы секундым икӏуу. Махуэм градус 23 иӏыгъынущ, жэщым градус пщыкӏублым нэс хуэбэнущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус 22-рэ хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус пщыкӏуийкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр градус 23-м нэсынущ, жэщыр градус 92-рэкӏэ хуэбэнущ. Нобэ Черкесск и деж уэфӏу щытынущ, махуэм градус 22-рэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 90-м нэс хуабэу иӏыгъынущ. Къэрэшей-Шэрджэсым коронавирус уз зэрыцӏалэр къызэрекӏуэкӏыр щӏэзыплъыкӏ оперативнэ штабым къызэритымкӏэ, иужьрей махуэхэм цӏыху сымаджэхэм я бжыгъэм аргуэру хэхъуэн щӏидзэжащ. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид и унафэкӏэ хэгъэгум узыншагъэр хъумэнымкӏэ министр Шаманов Казим коронавирусыр нэхъ хьэлъэу къызыпкърыхьахэр здыщагъэхъуж госпиталхэр зэрыхуэхьэзырыр щӏиплъыкӏащ. Мыбдеж зэрыщагъэнэӏуамкӏи, сымаджэщхэр зыхуэныкъуэну оборудованиер яӏэщ, дохутырхэм уз зэрыцӏалэм зызэрыщахъумэжын щыгъынхэри зыӏэрагъэхьащ. Къинэмыщӏауэ, республикэм кърашэлӏащ тхьэмахуитӏкӏэ сымаджэщхэм зэрыщеӏэзэфыну хущхъуэхэр. Министрым зэрыжиӏамкӏэ, ди хэгъэгур хуэныкъуэ хъумэ, махуищым и кӏуэцӏкӏэ госпиталхэм я лэжьыгъэр ирагъэжьэфынущ. А сымаджэщхэм щылэжьэнухэр мы зэманым зэрагъэпэщ. Ауэ псом нэхърэ нэхъыщхьэр уз зэрыцӏалэр ди хэгъэгум зыщимыкъуэдииныр зэлъытар езы цӏыхухэращ. Медицинэм и къулыкъущӏапӏэхэр августым и кӏэух махуэхэм щӏэгъэхуэбжьауэ цӏыхухэр щызэблэкӏа лъэхъэнэщ. Еджапӏэхэм, сабий ӏыгъыпӏэхэм екӏуэлӏэжынухэм я узыншагъэм иджыри зэ щриплъэж зы махуэм Хьэбэз район поликлиникэм щылэжьащ дытезых гупыр, къеӏуатэр ди корреспондент Къардэн Заремэ. Театрыр къыздыщӏидзэр щыгъын фӏэдзапӏэрамэ, иджы а жыӏэгъуэм ещхьу сыт хуэдэрей медицинэ къулыкъущӏапӏэми и къыщӏэдзапӏэр щӏыхьэпӏэм щыт, щӏыхьэ-щӏэкӏым я температурэм еплъ медсестрахэращ. Температурэм доплъ, я ӏэхэм обработкэ дощӏ, без этого пари блэдгъэкӏкъым. Температурэ зиӏэ къыхэкӏмэ, отдельный кабинет диӏэи, абдей дежурнэ врач кӏэсу, ар ахэм я дей докӏуэри, ахэм ахэр къоплъ. Общий потокым хэдгъэхьэкъым температурэ зиӏэхэр. Мы иужьрей махуэхэм къыхэкӏа щыӏэу пӏэрэ? Ну да, по дежурству дыщытхи, нобэкӏэ иджыри пари къыхэкӏакъым. Щӏыхьэпӏэм и ӏухьэ-ӏукӏым ублэкӏа нэужь, псори зэупщӏыр регистратурэ къулыкъуращ, мыбдеж цӏыху къекӏуалӏэхэм я ӏуэхур нэхъ псынщӏэ щохъу, къагъэсэбэп электроннэ унэтӏыныгъэм и хьэтыркӏэ. Уи лэжьыгъэ дауэ зэрызэхэтыр, мыбдеж щысхэм сыт фщӏэр фэ? Цӏыхухэр къыдбгъэдохьэри, я цӏэ-унагъуэцӏэ къыджаӏэмэ, запись дощӏ. Мобыкӏэ регистратурэм картотекэм компьютерымкӏэ ныхурагъэхьри, карточкэр кабинет дыщӏыхьэным яхудохь. Нэхъ тынш хъуа цӏыхухэри арэзыщ, я ӏуэхухэр нэхъ псынщӏэу зэфӏокӏ. Поликлиникэ кӏэлдорым щызэблэкӏми зэхуэдитӏым сабий яӏыгъщ, ар мы махуэхэм екӏуэкӏ медицинэ кӏэлъыплъыныгъэм къашахэращ. Анэхэм я мызакъуэу куэду щыӏэщ адэшхуэ, анэшхуэхэри. Сабийхэр медосмотр къетшэжьати, тыншу хьэлэмэту, гугъу демыхьу медосмотр дощӏ. Зэфӏэкӏа. Очнэхэм мис тӏэкӏу щысщ жомыӏэнумэ, адреймкӏэ тыншщ хьэлэмэту, къыдоплъхэри дыкъыщӏокӏыж тыншу. ӏэщӏагъэлӏу хъуар еплъыфу щыту къызэрызгурыӏуэмкӏэ ара зэрыщӏар? Псори яӏэ, псори къыдоплъхэ. Дохутырхэм нобэ нэхъыбэу я пащхьэ къисыр сабийрэ щӏалэгъуалэрэщ. Еджэгъуэ илъэсыщӏэм и пэ къихуэу узыншагъэкӏэ гуныкъуэгъуэ зэрамыӏэр зэрыт тхылъхэр я ӏэрылъхьэу я еджапӏэхэм екӏуэлӏэжын папщӏэ нобэ щӏэплъыкӏыныгъэр щрагъэкӏуэкӏ медик ӏэщӏагъэлӏ псоми я деж. Еджапӏэ щӏыхьэжыгъуэ нэса мыдрей нэхъ инхэри нэхъ такъырхэр еджакӏуэ макӏуэхэри медосмотр ящӏын хуей. Сабийхэр узыншэхэщи, ди гуапэ хуабжьу. Ахуэдэу куэд къахэкӏкъым, а уз ӏэуэ сыту. Адэкӏэ еджапӏэм здэкӏуэхэми я щхьэ пылъыжыну, я узыншагъэм хуэсакъыну. Иджы щыӏэ коронавирусым рекомендацэхэр псоми яцӏыху, интернетыр мэлажьэ, мэпсалъэхэри яжыдоӏэ, дэри допсалъэ. Нобэрэ августым и 91 махуэм. Хьэбэз районым цӏыхуибл ковид зиӏэу сымаджэу диӏэр. Ахэр псори я деж доӏэзэр, зыри госпиталым едгъэшакъым иджыри абы дрогуфӏэр. Ауэ нобэкӏэ ди санэпидрежим жыхуиӏэр къытезгъэзэжыну сыхуейт, сыту жыпӏэмэ маскэхэр яӏулъкъым. Ковидым къытригъэзэжауэ етӏуанэ волнар къокӏуэри, псоми сыхуейт захуэзгъэзэну, псоми маскэ яӏулъу, ӏэлъэ яфӏэлъу зыхуэсакъыжыну сыхуейт. Уэ зи гугъу пщӏыр тучани, Тучани, сыт хуэдэрей цӏыху ӏув зэхыхьэм и дей сыт щыгъуи маскэ яӏулъын хуей, сымаджэми мысымаджэми. Псом хуэмыдэу щӏалэгъуалэ еджапӏэ екӏуэлӏэжхэм жысӏэну сыхуейт. Апхуэдэ къабзэу маскэ яфӏэлъыну, антисептикхэмкӏэ яӏыгъыну, къыздрахьэкӏыну. Егъэджакӏуэми апхуэдэ къабзэу ӏэмал имыӏэу яфӏэлъын хуей маскэхэр, ӏэлъэхэр и антисептикхэр ар къыздрахьэкӏын хуей сыт щыгъуи. Маскэхэмрэ ӏэлъэхэмрэ зэрахьэн хуейуэ ӏэщӏагъэлӏхэм нэхъ щӏытрагъэчыныхьым и щхьэусыгъуэращи, жагъуэ зэрыхъущи, ковид уз зэрыцӏалэм и нэщэнэ зиӏэхэр ди хэгъуэгум къызэрихьэжращ. Абы и бжыгъэр уигъэгужьейуэ мыкуэдми, ар хэмыхъуэн щхьэкӏэщ цӏыхум и узыншагъэр хъумэным телажьэхэр зэпымыууэ къытрагъэзэжурэ сакъыну къыщӏыхураджэр. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ, иджыпсту рекламэ икӏынущ, абы иужь адыгэбзэкӏэ ди программэм къыпытщэжынущ фӏыкӏэ.